Grazie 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 Eccolo Tu sui? Si fai'e Si fai'e Fai'e demi secsion Si fai'e Si fai'e Si fai'e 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 F shock Fai'e Fois Fais Fais No! No! Tu fai toglier? Tu fai toglier? Il arriva? Il arriva? Yeah! Pass! No! No! sono ok devo ramassare le ballone di luce non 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 Grazie a tutti.